Praise the Lord. Hallelujah. Isor ke bishi thanks aji Isor la morom karne aro ami apni khan age te ahi kena Isor la morom la kotha ekta duita kobole pari ase. Believers khan sob ke Jisu la naam pra praise the Lord, greetings di ase de. Aro aji ami Isor la morom la kotha apni khan age te kobole mon thaka toh, fix your eyes on Jesus. Fix your eyes on Jesus. Apni khan Jisu ke he fix kurina apni la chuku tu tai ke sabi. Ketia apni aro ami mohan Jisu ke sabole suru kuribo, apni aro ami ketia bi andhakar te najabo, ketia bi pap te najabo, ketia bi ami khan misa nokobo, aro ketia bi apni aro ami atma te komjor nohobo. Atma te, pratna te, biswas te strong hobo. Isor logote relationship strong thakibo ami khan. Hallelujah. Aro ami khan la jibon pra hodai Isor ke please kuribole paribo. Praise the Lord. Aji etu dunia te sai jale mane, bishi believers khan Jisu ke nasai kena etu sansar ke sabole suru kuri ase. Many believers, they are fixing their eyes on this world. Jisu ke pai kena etu sansar ke tahan la chuku tu sabole suru kurise. Sansar la sundur tu, bhal tu, etue tahan importance dibole suru kurise. Etu believers khan aji ki hoi kena ase koile mane, those who are fixing their eyes on this world, etu believers khan tu tahan Isor la morom tu pahori jai ase. Isor ke najana hoi jaise. Isor la voice tu tahan bujibo napara hoise. Tahan Jisu la kotha tu palan nokora hoi jaise. Tahan misa kotha kobole suru kurise. Isor logote berabole mon nai. Isor la kotha hunibole mon nai. Isor la ichha te thakibole mon nai. Tai khan biswas te, atma te, pratna te komjor hoi jaise. Sob te komjor hoise. Tahan khali gao mongso te he khushi kuri ase. Gao mongso te tahan enjoy kuri thaki na ase. Tai khan pap tu khushi paise aro pap te tahan enjoy kurina thaki ase. Rejoice kuri ase aji. Etu sansar pra last te tahan ke ki dibo? Sansar pra loina tahan ke hell te rakhi dibole ase. Aji, my dear believers, apni khan ke ami kobole mon thaka tu, itya bi homoi thaka time te tu sansar pra ghurai kena ahi jabi. Ghurai kena Jisu ke apni loi lobi. Jisu ke loise koile apni la life tu blessed life hobo, victorious life hobo, aro apni la life tu hoile tu heaven te jabo. Hallelujah. You will see heaven when you fix your eyes on Jesus. Praise God. Hallelujah. Itya bi homoi thaka apni repent your sin. Repent and come to Jesus. Come to Christ. Aro jibon apni pai lobi na. Loi lobi na Jisu ke apni la jibon te. Praise God. God bless you. Now see, those who are fixing the eyes on Jesus, jiman manu Jisu ke tahan la chuku tu rukhi kena sai thaki kena ase, tai khan tu kinika ase koile mane, tai khan tu hoile, they know God. Tahan Isor ke tahan jane, Isor ke janise, aro Isor la kotha tahan buji pai, Isor la voice tu tahan hunibole pare. Hallelujah. John chapter 10 verses 1 to following puri jale apni khan janibo. Jesus is our shepherd. Jisu tu ami khan la shepherd ase, ami khan tu sheep khan ase. Sheep khan malik ke chine, malik la voice jane, aru malik bi tai ke jane. Hallelujah. Praise God. Aru jitia apni Isor la voice tu hunibo, apni dorja khulibo, Isor tu apni lote ahibo. Revelation chapter 3 verse 20 te koa nishina. Etu pra apni aru ami aji Jisu ke sai kena thaki ase. We are fixing our eyes on Jesus. Praise the Lord. For that we know Jesus. Ami khan Jisu ke janise, tai la morom janise, aru ami khan tai ke mon bhitor pra, from our heart, from our soul, from our mind, we love God. Hallelujah. We obey the word of God. Ami khan Jisu la kotha mane, Isor la kotha ami khan mane, Isor logote ami khan birai, aru ami khan la biswas te, atma te, pratna tu strong ase. Praise God. And we are with the Lord. Ami khan Isor logote ase, Isor logote ami khan berai ase. Praise God. Ami khan la mukh pra hosai ulai. Praise God. Right, we speak right things in the name of Jesus because we are in Christ. Our eyes is fixing on Jesus. Praise the Lord. Aru ami khan tu pobitro atma pra fill hoi kena ase. Aru ami khan tu Jisu karne khara kuri ase. Aru ami khan tu Jisu karne light tu shine kuri ase. Praise the Lord. Aru Jisu pra ami khan ke loi kena heaven te loi jabole ase. Praise the Lord. Hallelujah. For that, fix your eyes on Jesus. Continue. Nurukhi kena apni la eyes tu Jisu ke fix kuribi. Hallelujah. There's a victory. There's a salvation. There's a heaven for you. Praise God. Praise the Lord. Hallelujah. Ami example ekta dibo. Acts chapter 3 verses 1 to 9 te ami khan puri jaise koile mane, tete ami khan tate sai, ekta jonom pra theng bia hua manu tu hodai church la gate te rakhi diye. Etu na believers khan ahi kena sob church te jai ase. John aro Peter bi tate ahi thakise. John aro Peter ahi thaka time te, etu beggar tu tai la chuku bon nukuri kena fix kurina tai jun ke sai thakise. Aro Peter pra ki koi etu beggar ke? Verse 6 te, Acts chapter 3 verse 6 te koi, Peter said, "Silver and gold I do not have, but what I have I give you." Silver aro gold tu ami lote nai, hoile bi ami lote ki ase, etu apni ke ami dibo. "In the name of Jesus of Nazareth, stand and walk." Tai pra koi, Jisu la naam pra uthibi aro berabi koa tu, etu manu tu berabole parise. Jonom pra berabo napara manu bi berabo parise. Hallelujah. Aro etu beggar tu church te jai kena Isor ke mahima dise, koise koina Bible te likhi na ase. Aro tate dusra believers khan etu beggar ke dikhi na iman wonders, asurit lagise. Kineka etu berabo napara manu tu ahi kena worship kuri ase. Praise the Lord. Etu Bible te koise, "Nothing is impossible. Everything is possible." Praise God. Eku bi impossible nai, sob bi possible ase Isor age te. Hoile bi, those who fix the eyes on Jesus, they can see miracle. Hallelujah. Takhan asurit kam bi takhan la jibon te hobo. Praise the Lord. Etu beggar tu Peter aro John la life te Jisu ke dikhise to, tai khan ke dikha nohoi to, because Peter and John, they are filled with the Holy Spirit. Etu pra Jisu tu tai khan la jibon te thaka tu, etu dekha karne tai chuku bon nukuna sai thakise. Aro Jisu pra, etu pra Peter pra koise, "Moi lote ki ase etu dibo." Tai lote ki thakise? Jisu thakise. Pabitra Atma pra fill hoina thakise. Etu pra Jisu la naam pra command kurise, and he was healed. Hallelujah. Etu pra aji ami khan believers khan, jiman believers aji etu video sai ase, ami sob ke kobole mon thaka tu etu ase. Fix your eyes on Jesus. Jisu ke fix kurina sabi. Salvation tu apni la ase. Heaven tu apni la ase. Victory tu apni la ase. Aro apni kitia bi apni pap te nigiribo. Aro apni kitia bi apni la mukh pra apni kitia bi apni andhakar te najabo. Atma te komjor nohobo. Kele mane apni la chuku tu fix kurina Jisu ke sai ase. Apni Jisu ke biswas kuria, Jisu apni lote ase. Aro apni tu Pabitra Atma fill hobo. Jun jaga te jale bi apni Jisu karne khara kuribo. Aro apni la jibon pra manu sob manu bi Jisu ke dikhibo. Apni la ghor manu hobi, apni la nijor family hobi, church manu hobi, bosti manu hobi, jiman friends khan hobi, non-Christian hobi, Christian hobi, jiman manu apni ke log pabo, apni la jibon pra Jisu ke dikhibo. Hallelujah. Aro apni la prayer tu blessing prayer hobo. Apni la kotha tu blessing hobo. Apni la pratna tu healing hobo, miracle hobo, signs and wonders apni la jibon pra kuribo paribo. Hallelujah. Praise the Lord. Fix your eyes on Jesus. Obey the word of God. Filled with the Holy Spirit. Only few years you are going to live on this earth. Olop sal thakibole ase, olop sal thaka Isor ke fix kurina sabi aru filled with the power. Aru apni la presence tu Jisu la presence hobole dibi. God bless you, my.